Welcome to channel 44 Edi Piliang. Saya Agus Rabab dari Pasisir akan membawakan lagu Kisah Mudo-Mudo. Ayolah. Sekolah lagu Rabab Pasisir. Tangan kurang layo ambil opanya pumuko malanglah di tangan ojila ko tangan di dalam yo tangan olai lang pulo
sayang ulamat dari mekan wangnya kanang kayo ini mak bisa alamat buka kasih jod sayang wasalayo talu o jauh di dalam ramila joram o baju atapai labawa simbalu o hati di dalam bilola mukasri o hati sampai Basi malu hati di